Góðan daginn. Hljóð í salinn. Við erum komin hér á bæjarstjórnarfund númer 493 sem haldinn er í stjórnsýsluhúsinu á Ísafirði. Það er 7. apríl. Mættir er ásamt forseta Kristjáni Kristjánssyni, Nanni Arna Guðmundsdóttir, Arna Lára Jónsdóttir, Þóra Mari Arnarsdóttir, Marsílius Sveinbjörnsson, Sigurður Jón Hreinsson, Kristján Þór, ég var búinn að telja mig upp, Kristján Andri Guðjónsson, hann ruglaðist Kristjánur, Jónas Þór Birgisson og Steinunn Guðný Einarsdóttir. Einnig er hér fjármálastjóri bæjarins, Hedda Birgir bæjarstjóri og Bryndís Ósk bæjarritari. Fyrsta mál á dagskrá er ársreikningur Ísafjarðarbæjar 2021. Bæjarstjóri leggur fram til fyrri umræðu ársreikning Ísafjarðarbæjar, stofnana hans og fyrirtækja fyrir starfsárið 2021. Og við munum hér og hér koma allir óbundnir eins og oft og þeir vilja. Við getum að tala næstu eins lengi og þeir vilja. Gjör svo vel, Birgir. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ársreikningur Ísafjarðarbæjar er hér lagður fram til fyrri umræðu og við fengum fyrir fundin ágæta kynningu á helstu niðurstöðum og skýringum frá endurskoðunarfyrirtækinu okkar sem er KPMG. Þannig ég ætla ekki að þreyta ykkur á að endurtaka það sem þar var kynnt en tæpa því helsta. En rekstur síðasta árs var í stórum dráttum í samræmi við áætlun á öllum sviðum rekstrarins. Heildartekjur A og B hluta voru 5,7 milljarðar sem að skiptist þannig að útsvar og fasteignaskattur var 49% af heildartekjum, framlag jöfnunarsjóðs var 17% af tekjunum og aðrar tekjur voru 34% af heildartekjum. Heildarútgjöldin voru 5,5 milljarðar og þar er stærsti liðurinn laun og launtödd gjöld sem voru 3 milljarðar eða 55% af útgjöldunum. Annar rekstrarkostnaður var 2 milljarðar og hækkun á lífeyrisskuldbindingu var 480 milljónir en áætlað hafði verið 144 milljónir. Þannig að hækkun á lífeyrisskuldbindinginu var umtalsvert mikið meiri heldur en að ráð var fyrir gert eða 340 milljónir umfram áætlun. Þetta skýrist af breytingum á forsendum í útreikningum og er eitthvað sem að flest eða sveitarfélög á landinu er að fá skell á sig í reikningu síðast árs. Niðurstaðan í A og B hluta er sem sagt 396 milljónir í rekstrar halla sem að skýrist þá fyrst og fremst af hækkun á lífeyrisskuldbindingunni. En það sem ég er að leggja áherslu á er helst það að rekstur sveitarfélagsins var í samræmi við áætlun sem er mikilvægt. En undantekningin er þessi hækkun á lífeyrisskuldbindingunni. En þetta breytir þó ekki þeirri staðreynd að rekstur A-hlutans er ekki sjálfbær og þetta getur það ekki gengið til lengdar. Þannig að verkefni framöndan hlýtur að vera að koma jafnvægi á rekstur A-hlutans. Við höfum einfaldlega ekki efni á þeirri þjónustu sem við erum að veita í miðað við núverandi skipulag og það er eitthvað sem að þarf að taka til endurskoðunar inn í framtíðina. En sem sagt ársreikningur Ísafjarðarbæjar er hér lagður fram til fyrri umræðu. Já, orðið er laust. Arna, gjör svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, aðrir tilheyrendur. Og við verðum ársreikningurinn 2021 verði hér lagður fram í fyrri umræðu. Og við okkur blasir ekkit sérstaklega fögur sjón. En það er svona eitthvað sem við þurfum að vinna með og við breytum ekki síðasta ári, heldur þurfum við að nota þessa niðurstöðu í hvernig við ætlum að fara í næstu árin, því að það er algjörlega ljóst að þetta er ekki gott veganesti í þá uppbyggingu sem
þarf hér að fara fram. Og það er bara gegndarlaus skuldaaukningin síðust ár, gegndarlaus skuldaaukning. Og ég held að það hefði verið í ársreikningnum 2017, þá voru skuldir Ísafjarðarbæjar 6,5 milljarður og hann er tæpir 9 milljarður í dag. Á ekki fleiri árum en þetta. Þannig að þetta þurfum við að stoppa, þessa gegndarlausu skuldaaukningu, að því að þetta heftir okkar framþróun og við getum ekki byggt upp þegar við skuldum svona mikið. Við fáum bara ekki lán. Og þannig að við þurfum einhvern veginn og þeir bæjarfulltrúar sem munu taka hér við í sumar, þetta er bara þá svo staða sem þeir þurfa að takast á við. Að reyna að byggja upp, að því það er svo sannarlega bjartir tímar hérna í þessu sveitafélagi, þótt það sé ekki bjart í rekstrinum, þá sér maður það er bjart í atvinnulífinu, það eru hér fjölmörg tækifæri og maður sér það er verið að byggja og þannig að það eru fjölmörg tækifæri, en sveitafélagið hefur bara ekki bjargi til að fylgja uppbyggingunni eftir að við skuldum svo mikið. Þannig að það verður verkefni okkur núna að reyna að takast á við þetta. Ég var nú að rifja hérna upp á fundi með KPIG hérna rétt áðan að það eru, ég held að hvort þið verið, ég hitti fyrra, þegar við lögðum hér fram í listin tillögu að taka á fjármálum, fara í gegnum þetta. Og þá vorum við að horfa á ákveðin módel sem KPMG var að gera fyrir borgarbyggð, allt var samþykkt og ekkert gert. Þannig að ég þessi tillaga er nú bara enn í góðu gildi að því að við verðum kannski ekki mörg hérna í vor sem hér sitja, en allavega einhverjir, vonandi einhverjir, það verða einhverjir, ég getum alveg sagt það, að þá verður þetta verkefni að taka á fjármálunum. En svo náttúrulega sér maður líka það, auðvitað er þetta þessar lífeyrisskuldbindingar sem hafa hérna mestu áhrif og það auðvitað ráðum við kannski ekki neitt við, við ráðum bara ekkert við það, nema það hefur auðvitað bara áhrif á fjármál þannig að þetta dregur úr hæfi okkar til að fá lán og til þess að byggja upp. Þetta hefur, þótt þetta sé reiknistærð, þá hefur þetta þau áhrif, sem er náttúrulega bara mjög vont. Og svo er náttúrulega eitt sem maður sér að, það var nú reyndar sem við bentum á við fjárhagsáætlun ársins 2021 að þetta var óraunhæft að selja allar þessar eignir til þess að láta ársreikninginn ganga saman, fjárhagsáætlunina ganga saman og það er þetta bara líka að skila sér að söluhagnaður íbúða, hann var lægri og svo er þetta viðhald og ýmislegt sem hefur farið fram úr. En ég vona samt að hrósa að raunum starfsmenn að reyna að halda í við rekstrargjöldin bara í þessu erfiða árferði og það hefur nú nokkuð tíðan gerst. Það eru þetta einhverja deildir sem fara fram úr en það þarf að taka á því. En svona, þetta er náttúrulega stór samstæða en þannig að þetta er ekki mörg frávik, þannig að það er nú gott. En það er í svona árferði sem skiptir bara gríðarlegu máli að allir séu með augunum á boltanum og við séum ekki síst með sömu markmið. Hvert erum við að stefna? Við viljum að það sé mikilvægast. Ef við erum sammála það að taka á þessu rekstri og reyna að ná niður þessum skuldum, þá verður allir að vera sammála það, annars gerist það ekki. Þannig að ég ætla að leggja til að við förum svolítið saman í ábyrga fjármálastjórnina því að þetta gengur ekki svona eins og þetta er að ganga fyrir okkur og hefur gengið síðustu 3 árin. Já, orðið er laust. Jónas Gjörsvel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Það er nú svona ekkert, ég ætla ekki að halda það fram að ég sé sáttur með niðurstöðuna og að sjálfsögðu ekki, en eins og er búið að fara yfir hérna ágætlega þá á hún svona ágæta skýringar. Ég er enda mjög ánægður með það að bæði tekjur og gjöld skuli vera í samræmi við áætlun ef frá er skilin þessi lífeyrisskuldbindingar skellur sem við fengum. Og það sem er náttúrulega stóra vandamálið, myndi ég halda, er eins og við komum fram líka, er aðsjóðurinn. Það þarf einhvern veginn að fara í gegnum þau mál og stokka þau upp og nýtt hvernig við ætlum að hafa efna á reka sveitarfélagið okkar. Það er verkefni nýrar bæjarstjórnar að fara í gegnum það. En það er ágætt að fara samt aðeins í gegnum tölur bara svona og skoða aðeins hvað er búið að vera að gerast hjá okkur. Og hérna er ég með allavega eitt eintak af ástæðreikningnum sem hér liggur fyrir. Og ef við skoðum í fyrsta lagi langtíma skuldbindingar, þá voru þær fyrir A og B hluta í árslok
árslok 2020 þá voru þær langtíma skuldbindingar voru þá 5,46 milljarðar, eru í dag 5,42 milljarðar. Það er raunveru eins og það standi í stað innan skekkjumarka. Ef við tökum hérna skammtímaskuldir A og B hluta samtals, þá voru þær í árslok 2020 1,28 milljarður, er í dag 1,28 milljarður, það standa líka í stað. Þannig að skuldaaukningi samkvæmt þessu liggur náttúrulega í lífeyrisskuldbindingunum, auðvitað það skuldir og það skuldir sem það er að borga og það er ekkert gaman mál og það er að leysa það. Það þýðir samt ekki að reksturinn okkar, hinn reglubundni rekstur hafi verið að skila skuldaaukningum milli þessara ára. Annað sem skiptir náttúrulega líka máli sem þarf alltaf að skoða að þú getur ekki tekið skuldir úr samhengi við tekjur. Af því að það er lítið mál fyrir stór sveitarfélagi að skulda álíka mikið og hérna sem væri mjög þungt fyrir eitthvað sem væri lítið. Og í því samhengi höfum við upplýsingar, notum við gögn eins og skulda viðmið, það sem er fyrst og fremst skulda hlutfall og skulda viðmið sem er þessi tala sem er notuð í ýmiss konar hérna viðmiðum sem varðar stöðu sveitarfélagana og það er ágætt að fara yfir þær tölur hérna líka. Hér er ég með skal ég segja ykkur hérna skulda viðmiðin í hérna hjá okkur í árslok 2020 þá var það 107%, er í árslok núna 100%, það mætti vera lægra og þyrfti að vera lægra en það er samt langt undir 150%, þannig að það er ekki svo sem ykkur í gjörgæslu en það er verkefni framundan, það þarf að laga þetta og við þurfum að komast á betri stað og fyrst og fremst þarf að laga alhluta en það er samt ekki eins og allt sé komið í kalda kola eða séum í gjörgæslu, síður og svo en auðvitað er þetta verkefni og ég óska verandi bæjarfulltrúum góðs gengis takast á við þetta er spennandi verkefni en það er fullt af tækifærum. Bærinn okkar á hérna alla möguleika á að vaxa og dafna og verða enn betri bær heldur en er í dag og ég óska bæjarfulltrúum verðandi bara góðs gengis því. Takk fyrir mig í bili. Orðið er laust. Ég kannski kem bara upp að því að Siggi er í símanum. Já, Kristján biður orðið. Já, ég get tekið undir margt sem að Arna og Jónas hafa sagt. Þetta er skuldaaukningin hvernig sem hún birtist ekki góð. Hvort sem hún er í lífeyrisskuldum og öðru, þetta eru skuldirinn í okkar reikningum og þetta er gríðalt högg að fá 350 milljóna einu bretti og ég held að mörg sveitarfélög séu í svipaðri stöðu, jafnvel verri með þessar lífeyrisskuldbindingar. Ég vil nú samt byrja á að hrósa bara stjórnendum og starfsfólki og forstöðumönnum því að þau virðast hafa haldið nokkuð bara vel á spöðunum. Ef við horfum til dæmis á launin og áætlanir þá eru það sem er að svíkjast undan áætlanum eru þessar 350 milljónir sem komið lífeyrisskuldbindingar og þau ástæða að við náðum ekki að selja jafn margar eignir og við ætluðum. En samt benda á að þær eignir eru ennþá í eigu Ísafjarðarbæjar þannig að þær tekjur eru ekki horfnar úr sveitarfélaginu. Það verður hægt að selja þær aftur, ekki aftur, það verður hægt að selja þær einhvern tímann. Þannig að þær tekjur koma þá inn þegar það er selt. Það er eins og hefur verið rætt hérna og fundið áður langstærsta verkefnið bæjarstjórnar og stjórnenda og forstöðumanna það er að ná tökum á A-hluta. Og þetta er bara það sama og við rættum þegar við vorum að ræða fjárhagsáætlun í haust að það verður gríðarlega erfitt að ná A-hluta saman en það er verkefni okkar og verkefni nýrra bæjarstjórnar og þeirra stjórnenda sem þá verða að finna leiðir hvernig sem það er hægt. Það sér þær ekkit bara nákvæmlega hvar þær eru en þær eru þarna. Það er hægt að finna leiðir og held við ættum bara að reyna þá að fá bara aðstoð við það ef við þurfum á því að halda. Þannig að A-hluti gengur allavega ekki upp að hann sé að skila álíku tapi og hann er að gera núna og við getum ekki endalaust látið B-hlutastofnunin lána A-hlutanum til þess að bera sig. Það eru önnur verkefni sem að há
Ísar, ja, það er náttúrulega bara sama verkefni, það eru skuldir. Það eru ákveðna leiðir líka til að lækka skuldir. Auðvitað, númer 1 að ná reksturum svo ekki þurfa að taka lán fyrir og hækka skuldir enn meira. Það eru verkefni eins og að reyna enn frekar að semja við ríkið að taka yfir eyri. Það losna töluvert mikið af skuldum fyrir okkur þá. Og eins þurfum við alltaf að vera vakandi fyrir því eignasafni sem við eigum, að reyna að losa eins og við getum þær eignir sem við þurfum ekki að eiga, til dæmis fyrir velferðarþjónustu eða annað. Og við verðum bara, og okkur var bent á það hér af endurskoðendum, að skoða eignasafn okkar vel og reyna að losna við. Því að ef við losnum við skuldir, við erum eins og Arnar sagði í ákveðinni klemmu með skuldastöðu og það er líka bara út af eignasafnum okkar. Við verðum að losa eignir til þess að lækka skuldir, til þess að geta gert eitthvað. Annars erum við bara föst á þessum stað og við getum ekki tekið þátt í einhvers konar fjárfestingarverkefnum sem okkur langar að taka þátt í eða fjárfesta í einhverju öðru, bara í innviði og öðru slíku. Þannig að það er líka verkefni okkar, skoða eignasafn okkar og svo auðvitað rekstur alveg. Takk fyrir. Felli Kristján í stjórnfundarnir sattur. Það er laust. Ég var svo viss að þú verður að koma upp, Sigurður. Já, gjörðu svo vel, Sigurður. Bara að fara að kalla fólk upp hérna. Það sækja. Forseti, ágæta bæjarfulltrúar og það verður tilheyrendur. Ég náttúrulega stendst aldrei hvatningu af þessu tagi. En það er náttúrulega graf alvarleg staða sem við stöndum frammi fyrir í rekstri bæjarins og svo sem varla hægt að nefna það á sama tíma maður er að grínast með eitthvað annað. En þetta er rosa mikil sveifla sem við erum að horfa á annars vegar frá áætlun og hins vegar yfir í niðurstöðu. Að það sé þarna yfir hálfu milljarður í sveiflu frá áætlun með viðaukum og í niðurstöðu á A- og B-hluta og af því eru 380 milljónir í sveiflunni á A-hluta eingöngu. Það er svo sem hefði nú kannski mátt segja að það væri jákvæð teikn á lofti ef það hefði ekki komið þessi skellur því að það er tekju aukning bæjarsjóðs er tölverð á milli ára og samkvæmt ársreikningi eru tekjurnar á A-hluta 450 milljónir króna hærri heldur en það voru 2020 og á A- og B-hluta eru það 700 milljónir króna hærri. Þannig að það út af fyrir sig er jákvætt en þetta náttúrulega kemur inn hækkun á rekstrargjöldum upp á 680 milljónir á A-hluta þannig að þessi hækkun á tekjum er hlutakvarfi í það. Varðandi skuldahlutfall og eiginfjárhlutfall og þetta náttúrulega er bara alltaf í leiðinni í vitlausa átt. Skuldahlutfallið samkvæmt þessu er búið að hækka frá árinu 2018 rétt 10% og var þá 125% og eiginfjárhlutfallið er komið niður í 4,7% á A-hluta sem er náttúrulega bara svakalegt og samkvæmt því sem okkur var sagt áðan er bara verður að koma niður í 0 á þessu ári með sama áframhaldi þannig að það er ansi svona þungbúið yfir þessu öllu saman en ég vona að mannist bara vel bæjarstandi eftir kosningar og að það verði hérna fyrir fólk með fullt af erfmannarsum bólum til að taka á þessum málum. Takk. Orðið er laust. Jónas Gjörsvel. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir. Það er kannski ein svona brýning til viðbótar að nú eru langtíma skuldir samstæðunum samkvæmt þessu 5,3 milljarðar
og megnið af því hyggi að séu verðtryggðar skuldbindingar og það er náttúrulega eitthvað sem við vorum búin að vera í ákveðinu lúxus þangað til séu allir 2 ár að verðbólga búin að vera hérna einhver 0,5 til 2% eða eitthvað síðasta kjörtímabil og meðan á þessu kjörtímabili erum við að tala eins og núna að við erum að tala að verðbólga sé einhver 6%. Hún var 5% fyrir síðasta ár og spáin gerir ráð fyrir að verðbólga verði ekki komin niður að viðmiðunarmörkum Seðlabankans fyrir en ef ég man rétt 24. Og þið sjáu það bara í hendi ykkar ef við skuldum 5,3 milljarða að bara 1% skal ég segja ykkur hérna verðbætur eru þá 53 milljónur á ári, takk fyrir, sem kemur í hérna gjaldfærslu sem hérna verðbætur. Ég held að vera rétt með að megnið að þessum skuldbindingu séu verðtryggðar, langt skuldunum okkar. Þannig að hvert prósent er okkur ansi dýrt. Og þegar við erum að fara úr því að vera með verðbólgu kannski 0,5% og upp í að vera með hana 6,5%, þá er það munur sem leipur á 300 milljónum milli ára. Það er gríðarlegur munur sem áhrif sem það hefur reksturinn hjá okkur. Þannig að ég held að það sé verðum að finna leiðir til þess að selja eignir, til þess að minnka skuldir. Og hin leiðin náttúrulega ef við förum í framkvæmdir það er að selja eignir og breyta þeim í aðrar eignir. Þá er ég að tala hvað getum við selt. Við þurfum að minnka íbúðasafnið okkar og við náttúrulega erum búin að vera að reyna að glíma við þetta eirverkefni að fá ríki til að taka það yfir. Og það eru held ég risaverkefni að hérna fækka þessum leiguíbúðum sem bærin á og breyta þeim í aðrar eignir eða grynnka á skuldum. Annað held ég að sé ófært. En ég svo sem mun ekki takast á það verkefni en endurtek ósk mín það gott gengi. Já, og það er laust. Það er engin hversi sjóðs, þá vísa ég umræðan ársreikning til seinni umræðu sem verður í lok apríl. Já, það verður lagt fram hérna í lok fundar, verður lagt fram tillaga samþykki bæjarstjórnar aukafund 28. apríl. Annar mál á dagskrá, lánsumsókn til ofanflugssjóðs 2022-2019-2021. Tillaga frá fundi bæjarráðs nr. 1193 sem fór á 28. mars að bæjarstjórn samþykki að veita bæjarstjóra heimild til að sækja lán frá ofanflugssjóði alls að 30 milljónir vegna kostnaðar við ofanflugvarnir árin 2019-2021 auk hluta af áætlaðri lántöku ársins 2022. Orðið er laust. Orðið er laust. Það er ekki kveðið sér hljóðs, þá legg ég undir samþykki bæjarstjórnar þeim sem er sammála sem við sjálf gefið merki. Það er samþykkt 9-0. Þriðja mál á dagskrá menningarstefnu Ísafjarðarbæjar tillaga frá fundi menningarmálanefndar nr. 162 sem fór á 28. mars að bæjarstjórn samþykki menningarstefnu Ísafjarðarbæjar 2022-2032. Orðið er laust. Arna, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar, aðrir tilheyrendur. Það liggur einnig fyrir drög að menningarstefnu Ísafjarðarbæjar en hún er auðvitað bara hálf af því það vantar auðvitað allar aðgerðirnar inn í þetta þannig en það er með ráðum gert, segir nefndin og ég held að það sé bara mikilvægt að við fylgjum þessu eftir þó svo að við séum nú svona bara að samþykkja nú svolítið umbúðunar en það vantar svolítið innihaldið en það var ágætis kynningafundur á þessari vinnu ég held að það hafi verið í síðustu viku í Safnahúsinu. Það var reyndar illa mætt að bæjarfulltrúum. Við vorum bara 2 innan í og það hefur verið gaman að sjá fleiri verði að segja að því þetta skiptir máli að vera með menningarstefnu og líka að sýna málum bæjarins áhuga og ekki síst menningarmálum og en það sem kom kannski svolítið fram á þessum kynningafundi þótt að ég sé nú engin sérfræðingur í stefnumótun og það var svolítið svona kallað eftir því á þeim fundi að
það fylgdi þessu svona meiri aðgerðir og þetta væri ekki bara, þú veist, vel valin orð á blaði og falleg, sem þetta er, þú veist, þetta er mjög vel unnið eins og þetta er núna, en það vantar, þú veist, rauninu allt kjötið á beinin. Þetta er bara svona stefnu miðin og svo þá er þá nýra bæjarstjórnar að fylla inn í, setja kjötið á beinin. En þetta er allavega, myndi ég segja, bara fínasta vinna enn sem komið er. Og og það er svolítið, var svolítið kallað eftir á þessum fundum að vera svolítið meira lagt í svo kortlagningu, þú veist, hvað er til staðar og hvað getum við gert meira og hvað, það var ágætis greining á fundunum, hvaða peninga við erum að sitja í þetta og það við erum þetta að sitja allra mest bara í laun og að því að við greiðum náttúrulega laun tónlistaskólana og það fer þetta mestu peningunum það og svo var líka, lítið rætt, það var náttúrulega ekki rætt menningarrýmin okkar, þú veist, og hvað eru menningarrými og það vantar svolítið, eru félagsheimili menningarrými eða er það bara, þú veist, Safnahúsið, Edinborg og Hamrar og það var svolítið umræðan það og það verður það náttúrulega kannski ný menningarmálanefnd að taka þessa vinnu lengra, en ég ætla að samþykkja þetta og þessa stefnu og það er þetta með því fyrirvara að það þarf svolítið náttúrulega að vinna þetta lengra heldur sem komið er, en ég held að þetta sé bara fínt fyrsta skref og innlegg í umræðan og bara gott start til þess að vinna svo áfram með. Þannig að ég ætla nú að þakka þeim sem hafa unnið þessa vinnu og það er alveg augljóst að það var talað við marga og það kemur þetta fram í gögnum með málinu að samráðshópurinn var nokkuð stór, þannig að þetta er svona að vera víðtæk, kann maður segja, samráð við geirann, maður getur sagt svo, í þessari vinnu og það er alltaf jákvætt þegar þannig er. Horfið laust. Jónas, ég fæ kannski að koma hérna upp líka. Já, Kristján hefur beðið orðið. Takk fyrir, forseti. Fulltrúar, ég sit nú í menningarmálanefnd og geta útskýrt svona að pínulitlu leyti hugmyndina á bak við aðgerðaráætlunina. Hugsunin var að reyna að koma að þessari stefnu bara á blað því að það er búið að vera að vinna að henni og eiga þá stærstan þátt í því og það er hægt að þakka þeim fyrir. Það er náttúrulega þeir sem er í menningarmálanefnd, formaðurinn Ásgerður Þorleifsdóttir og hún Inga María sem að unnu nú þetta bara, ég skal bara sagt það hér aðeins að vera ljúgan inn og unnu það sér bara mjög vel og tóku mun meira þátt í þessu heldur ég gerði fyrir menningarmálanefnd. En ég satt alla fundi menningarmálanefndar og auðvitað Bryndís Ósk Jónsdóttir, sviðsstjóri og Tinnu Ólafs upplýsingafulltrúa sem að eiga vel og vanda að þessu verkefni. Ég tel að þetta hafi verið mjög vel unnið. Það var verulega mikið samráð haft við alla aðila og öllum boðið að borðinu. Vinnan er góð og menningarmálastefnan er frábær, en menningarmálanefnd fannst kannski óþörfi að bæjarstjórn sem er að hætta skuli vera að fara í einhvers konar aðgerðaráætlanir eða einhverjar ráðstafanir. Fannst betra að veita nýrri bæjarstjórn það hlutverk. En stefnan er góð og ég hvet bara nýja bæjarstjórn, það er sennilega einhverjir fulltrúar hér inni sem munu sitja þar, bara að taka þetta mál upp bara aftur strax og fara í aðgerðaráætlun eins og hún er framsett. Takk fyrir. Ég fel á Kristjáni aftur stjórnfundarins. Já, orðið laust, menningarstefnu Ísafjarðarbæjar. Það er engin hversi ljós að leggja undir til samþykki bæjarstjórnar þessum er samanlega sem vinsælast gefa merki. Það er samþykkt 9-0. Kannski nota aðstöðum minn og taka fram að ég var í Reykjavík þegar þessi fundu var settur. Já. Framtíð og rekstur Edinborgsins tillaga frá fundi bæjarráðs nr. 1194 sem fór þann 4. apríl að bæjarstjórn samþykki að veita styrk til Edinborgarhússins til ráðningu rekstrar- og viðburðarstjóra vegna ársins 2022 en miðað við laun samkvæmt framlögðu gögnum fjárhags styrks munu taka mið af tímasetningu ráðningar. Jafnframt er lögð fram tillaga bæjarstjórnar að samþykkja viðauka 5 fjárhagsáætlun 2022 en áhrif viðaukans á rekstrarniðurstöðu er lækkun rekstrarákvæðis 7,5 milljónir. Bókar skal Bryndís að Arna hefur vikið orðið laust. Birgir, gjör svo vel.
forseti og ágætu bæjarfulltrúar, til þess að fylgja þessu máli aðeins eftir, að þá er kannski rétt að taka fram, eins og kemur fram í minnisblaði bæjarritara, að Ísafjarðarbær hefur ekki verið samning við Edinborgarhúsið síðan árið 2016. Þannig að við höfum ekki í rauninni greitt peninga þarna inn sem rekstrarstyrk. Ef undan er skilið það að það kom styrkur frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu í árslok 2020 upp á 4,5 milljón og þá var veitt mótframlag frá bænum upp á 4 milljónir. Síðan náttúrulega hefur starfsemin mikið til legi niðri í þessu menningarhúsi okkar, bara út af ástandur í þjóðfélaginu, út af COVID. En núna er náttúrulega allt farið á fulla ferð aftur og þess vegna þykir okkur skynsamlegt að við förum þessa leið. Að það er þó gert ráð fyrir því að þetta verði hámark 7,5 milljón á þessu ári og það tekur þá bara með að því hvenær tekst að ráða inn starfsmann í húsið og það mun bara í rauninni minnka eftir því sem að líður meira inn í árið að það hvenær tekst að manna þessa stöðu og svo þarf þá bara að taka þetta til umræði í samhliða fjárhagsáætlun í haust. En allavega er það okkar sýn eftir að hafa átt allmarga fundi með stjórn Edinborgarhússins að þetta sé besta leiðin í stöðunni. Já, orðið laust. Það er ekki kveðið sér ljós að leggja undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem eru samanlega sem viðskiptaverkið við verki. Það er samþykkt með 8 greiddum atkvæðum og má kalla í Örnu. Fimmta mál á dagskrá snjómokstur á Flateyri Suðri Þingeyri þjónustusamningur 2019-2021 tillaga frá fundi bæjara sem er 1194 sem fór fram þann 4. apríl að bæjarstjórn samþykkja samið við verktakum snjómokstur á Flateyri Suðri Þingeyri og framlengingu samninga til 2 ára. Orðið er laust. Sigurður, gjörðu svo vel. Forseti, ég nú eiginlega óska eftir einhverju betri rökstuðningi fyrir því að fara þessa leið. Ég haldi að það væri svona ákveðin fyrirsjáanleiki í því að þegar að verkefni þessu tagi eru boðin út til 4 ára að þá sé fyrirsjáanleikin einmitt í því að það verði boðið út eftir þetta 4 ár. Þannig að mér finnst vanta svona betri útskýringar á því hvers vegna eigi að nýta þetta framlengingar ákvæði samningsins. Ég veit svo sem ekki hver getur svarað því hérna en það væri ágætt ef einhver geti skýrt það. Takk. Já, Birgir, gjörðu svo vel. Já, það er semst búið að yfirfara þetta á tæknisviðinu hjá okkur og það eru framlengingar ákvæði í samningunum sem sagt að það sé heimilt að framlengja 2 ár þegar samningstíma lýkur og það er náttúrulega búið að rýna þetta til samanburði við samningarnir sem voru gerðir hérna í Skutulsfirði og líka í ljósi náttúrulega mikillar hækkunar á eldsneytisverði að þá var það niðurstaðan að það væri skynsamlegt út frá hagsmunum bæjarfélagsins að framlengja samningunum 2 ár. Já, orðið er laust. Sigurður, gjörðu svo vel. Forseti, ég geri ráð fyrir að það sé nú ekki hugsunin með því að vísa í hækkun á eldsneytisverði að það eigi að velta þeim kostnaði öllum yfir á verktakana. Þannig að svona ég tek það minnst ekki gilt sem skýringu sko. En ég takk fyrir svarið sko, bæjarstjóri, það ágætt að einhver komið upp og sagði eitthvað þetta en hérna ég legg það til að það verði frekar bara þessi verkefni verður bara búin út aftur. Nú spyr ég mig, bæjarfulltrúi Sigurður, ertu bara að leggja þetta til svona
ganni eða ætlar að leggja til að þessu verði fresta, eða ætlar að leggja til frávísunartillögu eða ætlar bara svona handa þessu út í kosmosið? Já, ég verð allavega, ef það kemur ekki ykkur önnur tillaga þá verður forseti að bera upp þessa tillögu, sko. Já, forseti. Takk Jónas. Ég bara hvet ykkur til að fella þessa tillögu og við stefnum bara á útboða á þessum verkefni. Takk. Var þetta frá þessum tillaga? Já, þessa tillögu, já, ok. Orðið er laust. Ég sé að Nanni er búin að gefa merki. Gjörðu svo vel, Nanni. Forseti bæjarfulltrúar, ég velti því fyrir mér líka af hverju þessi tillaga kom ekki fyrir umhverfis- og framkvæmdanefnd sem að fer með þennan málaflokk. Það er fundur hjá þeim hjá umhverfis- og framkvæmdanefnd í fyrramáli og það væri bara mjög gagnlegt held ég að við skoðum þetta mál í stóru samhengi með hver er kostnaðaraukningin, hvað er það sem við erum að horfa á, af hverju erum við að framlengja og þannig að fulltrúar í umhverfisnefnd fái þá bara tækifæri til þess að leggjast yfir þetta og meta það og leggja síðan tillöguna fyrir bæjarstjórn, þannig að hún fái aðeins meira vægi í umræðunni heldur en bara svona eins og hún er núna. Nú er spurninga, er ykkur samningar að renna út eða? Já, Kristján gjör svo vel. Já, ok, flott. Það er bara gott mál. Vísa þessu til umræðu í Já, og tekið þetta næsta Þá ger ég það bara, svo Nanni þurfi ekki að koma upp, þá ger ég það bara tillögu minni að vísa þessu til umhverfis- og framkvæmdanefndar á fundi í fyrramálið og þeir sem eru sammála því vinsælskja merki. Það er samtökum 9 atkvæði. Þriðja já. Ásgeirsgata 3 Ísafirði umsókn endurnýjun á lóðarleigusamningi. Tillaga frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar sem fór fram 23. mars sem að bæjarstjórn heimil útgáfu lóðarleigusamnings við Ásgeirsgötu 3 L138082 Ísafirði með samkvæmt gildandi deiluskipulagi. Orðið er laust. Hér hefur engin hversi hljóðs að leggja það undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem eru sammála því vinsælskja merki. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. 7. mál á dagskrá er bakki önda fyrir umsókn stofnun lóðar út frá Koti, nr. L140999. Það er tillaga frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar 580 sem fór frá 23. mars sem að bæjarstjórn heimili uppskipti jarðarinnar Kots í Önundarfirði samkvæmt umsókn. Orðið er laust. Gjörðu svo vel, Arna. Já, forseti og ágætu bæjarfulltrúar, það eru náttúrulega fleiri mál af þessu meiði varðandi landaskiptingar og lóðaskiptingar í Önundarfirði sem ég mun að sjálfsögðu samþykkja allar, en það sem stakk mig þegar ég las gögn þessa máls, hversu gríðarlega langa tíma það hefur tekið að fá þessi einföldu erindi í raun og veru í gegnum tæknildur. Þetta er alveg svakalegt. Núna er komin apríl og þið sjá að þið rýnið í dagsetningarnar þá er viðkomandi að senda inn í nóvember og þetta er náttúrulega ekki til fyrirmyndar og ég bara tala að það er enga deilu með að landeigenda, það er ekkert vesen, það er allt upp á borðum, þannig að þarna þarf heldur betur að gera bragabót svo við getum bara þjónusta fólk. Já, það voru fleiri sem tóku eftir þessu og ég er alveg sammála. Orðið er laust. Það er ekki hversi ljós að leggja undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála sem vinsælskja merki. Það er samþykkt 9-0. 8. liður Breiðadalur tengivirki til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 579 sem fór á 16. mars sem að bæjarstjórn samþykki deiliskipulag tengivirkis í Breiðadal. Orðið er laust. Það er ekki hversi ljós að leggja þetta samþykki bæjarstjórnar þeir sem eru sammála því vinsælskja merki.
9.0. 9. mál á dagskrá Brekka á Ingjaldssandi, framkvæmdaleyfis umsókn til að loka skurðum til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 579 sem fór frá 16. mars sem að bæjarstjórn heimil útgáfu framkvæmdaleyfis við endurheimt votlendis með uppfyllingu í skurðum samanber umsókn. Orðið er laust. Það er engin kveðið sér hljóðs og leggjandi til samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála þessu vinsældaskeiðamerki. Það voru sumir sem langa að koma upp við þetta. 10. mál á dagskrá 4.4 umsókn lóð til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 579 sem fór frá 16. mars sem að bæjarstjórn samþykkja Halldór Örn Guðmundsson og Steinunn Dílu Högnadóttur fara á lóðina á 4.4 Ísafirði samkvæmt umsókn með þeim reglum sem í gildi eru og settar kunna verða. Lóðurum sem fellur úr gildi hafi teikningar ekki borist Ísafirði innan 6 mánaða og framkvæmdir ekki hafist innan 12 mánaða. Orðið er laust. Við erum ekki kveðið sér hljóðs að leggjandi til samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála þessu vinsældaskeiðamerki. Það er samþykkt 9.0. 12. mál á dagskrá Hlíðavöð 2 umsókn endurnýjun á lóðaleigusamningi. Það er til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 580 og bæjarstjórn heimili útgáfu lóðaleigusamningi við Hlíðavöð 2 á Suðureyri. Orðið er laust. Við erum ekki kveðið sér hljóðs að leggjandi til samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála þessu vinsældaskeiðamerki. Samþykkt 9.0. 12. mál á dagskrá Hnífsdalssögu 29 breyting á lóðamörkum. Það er til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar 580 að bæjarstjórn heimili stækkun lóða við Hnífsdalssögu 29 Ísafirði og Hjallir verið skráðið sem matsluti af lóðinni á lóðinni. Orðið er laust. Það er ekki kveðið sér hljóðs að leggja til samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála þessu vinsældaskeiðamerki. Samþykkt 9.0. 13. mál á dagskrá Landsnet óskum breytingu á aðalskipulagi vegna strenglagna í Arnarfirði. Það er til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 579 að bæjarstjórn heimili málsmeðferð í samræmi við aðra málsgrein 36. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Orðið er laust. Nú leggjum þetta samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála þessu vinsældaskeiðamerki. 14. mál á dagskrá það er óskum heimild Ísafjarðarbæjar til deiliskipulagsvinnu í landi Reykjanes. Það er til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 580 að bæjarstjórn óski eftir því að skipulagsyfirvöld Súðavíkurhrepps að þau heimili vinnu við deiliskipulag vegna starfsemi Saltverks e.h.f. Orðið er laust. Það er engin kveðið sér hljóðs að leggja það undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála því vinsældaskeiðamerki. Samþykkt 9.0. 15. mál á dagskrá óskum óverulega breyting á aðalskipulagi Ísafjarðarbæjar vegna jarðhitanýtingar við Laugar í Súgandafirði. Til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 579 að bæjarstjórn heimili málsmeðferð í samræmi við aðra málsgrein 36. grein skipulagslaga nr. 123/2010. Orðið er laust. Það er engin kveðið sér hljóðs að leggja þetta undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála því vinsældaskeiðamerki. Það er samþykkt 9.0. 16. mál á dagskrá óskum stofnun lóðar í landi Hóls í Firði nr. 14106 Bakkar. Það er til að frá skipulags- og mannvirkjanefndar númer 580 að bæjarstjórn heimili uppskiptingu og stofnun lóðar á Bakka í landi Hóls í Firði, Öndafirði samkvæmt umsókn. Orðið er laust. Það er engin kveðið sér hljóðs að leggja undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála því vinsældaskeiðamerki. Það er samþykkt 9.0. 17. mál á dagskrá Seljalandsvegur 38 Ísafirði umsókn lóðaleigusamning til að frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar númer 580 sem fór frá 23. mars að bæjarstjórn heimili útgáfu lóðaleigusamning fyrir Seljalandsveg 38. Orðið er laust. Þeir eru engin kveðið sér hljóðs að leggja það undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem sammála því vinsældaskeiðamerki. Það er samþykkt 9.0. 18. mál á dagskrá Sögutangi 6 Ísafirði umsókn endurnýjun lóðaleigusamnings. Það verður lagt fram tillaga að þessu máli verði vísað aftur til skipulags- og mannvirkjanefndar. Orðið er laust. Sigur allar að koma upp. Forseti, sá varst hann langar þetta að setjast en hann svona áhuga á þessum reytum hana í kringum slipin Suðurtanga 6 og ekki Suðurtangi 8 að mér finnst að þurfum aðeins að fjalla þetta betur og ég kem bara aftur upp undir einu málunni en hann
mér finnst það eiginlega þurfi svona aðeins að liggja fyrir bara eins og með þetta hvaða fyrirætlanir eigandi hefur svæði. Þetta er rosa stór lóð og mikið bygging en það er ekkert að frétta. Takk. Já, orðið er laust. Það var engin hver sem ljós, þá legg ég fram tillögu að vísa þessu máli aftur til skipulags- og mannvirkjanefndar þeir sem eru sammála því vinsælast merki. Það er samþykkt 9-0. Það sama á við þetta mál sem ég er að fara að leysa núna. Það er því mun koma tillaga að vísa því aftur skip og mann að ósk. Það er Suðurtangi 8 Ísafjarðar umsamningum endurnýjun og lóðarleigusamningi tengist hinu málinu og bæðist heimil útgáfu lóðarleigusamning fyrir Suðurtanga 10-1-3-7-8-7-6-7 Ísafjarðar. Orðið er laust. Sigurður, gjörðu svo vel. Forseti, varðandi Dráttarbrautina og lóðin undir henni, þá finnst mér að megi alveg taka þetta til skoðunar líka, hún var seld árið 2012 og með einhverjum ákveðnum skilyrðum eða hugmyndum endurnýjun sem hefur ekki gengið eftir, og þar af leiðandi er hún nánast ekkert notuð. Þetta er mjög stór lóð með nánast enga nýtingu, þannig að veist bara mikilvægt að það verði skoðað bara hvort að þetta sé bara hreinlega rétt að halda þessi plássi fyrir nánast ekkert. Þá var það laust. Þá kemur tillaga frá forseta að vísa þessu máli aftur í nefnd þeir sem er sammála því vinsælast merki. Það er samþykkt 9-0. 20. mál umsókn um framkvæmdaleyfi götulýsingu Suðurtangi tillaga frá fundi skipulags- og mannvirkja nr. 579 að bæjarstjórn heimili útgáfu framkvæmdaleyfis, lagningar hitaveitulagna og háspennustrengjar samanber umsókn. Orðið er laust. Það er ekki kveðið sér ljós að leggja það undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem er sammála því vinsælast merki. Samþykkt 9-0. Umsókn um lóð Mávagarður tillaga frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar nr. 580 að bæjarstjórn samþykki að Kamp EHF fái lóðina Mávagarði E1 samkvæmt umsókn með þeim reglum sem í gildi eru og settu kunna verða. Lóðarumsókn fellur og gildi hafi tekník ekki búist Ísafjarðar innan 6 mánaða og framkvæmd er ekki hafist innan 12 mánaða frá úthlutun. Orðið er laust. Það er ekki kveðið sér ljós að leggja það undir samþykki bæjarstjórnar þeir sem eru sammála því vinsælast merki. Það er samþykkt 9-0. Mál nr. 22 Vífilsmýrar fasteign nr. 1414032 stofnun fasteignar í Önundarfirði Hafradalsteigur tillaga frá fundi skipulags- og mannvirkjanefndar nr. 580 að bæjarstjórn heimili uppskiptingu jarðar Vífilsmýra Önundarfirði samkvæmt umsókn. Orðið er laust. Ég ætla að taka þetta mál með 23. máli sem er stofnun fasteignar í Önundarfirði Vífilsmýra lóð. Það er að bæjarstjórn heimili uppskiptingu jarðar Vífilsmýra samanber umsókn og opna bara umræðar á það líka. Það er engin kveðið sér ljós að leggja þessar bæði 22 og 23 til samþykki bæjarstjórnar sem er sammála því vinsælast merki. Það er samþykkt 9-0. 24. mál bæjaráður nr. 1192 fundargerð frá 21. mars í 5 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. 25 fundargerð bæjaráðs nr. 1193 frá 28. mars fundargerð 13 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. 27. mál fundargerð bæjaráðs nr. 1194 frá 4. apríl fundargerð 14 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. 27. mál fræðslunefnd fundargerð nr. 438 haldin 24. mars fundargerð 3 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. Fundur menningarmálanefndar nr. 162 er mál nr. 28 og það er fundur nr. 162 frá 28. mars fundargerð 4 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. 29. mál á dagskrá er fundur skipulags- og mannvirkjanefndar nr. 579 eða fundargerð þess fundargerð í 15 liðum. Orðið er laust. Lagt fram til kynningar. 30. máli fundur skipulags- og mannvirkjanefndar nr. 580 fundargerð í 17 liðum frá 23. mars. Orðið er laust. Það er lagt fram til kynningar. Þá er eitt mál eftir á dagskrá sem er ekki hér á dagskrá. Það er að bæjarstjórn heimili auka fund bæjarstjórnar 28. mars
til að ræða seinni umræðu apríl fyrirgjöf, mars er búinn. Já. Við teljum að það séu fleiri mál sem þurfi afgreiðslu og að það sé að þegar ársreikningurinn er tilbúinn að það sé hægt að klára það til skila eða ekki 5. maí. Ég bara veit að kostar halva milljón að kalla bara saman og það er það sem ég er að velta hérna hvort það sitt ekki með ekki gaman að hitta ykkur en ég bara er umhverjulega þarf Já, við getum alveg tekið lengri fund 15. maí sko ef það er nógu tími sko. Já, ég hélt að það væri tengt ársreikningum sko. En ef þetta tengist ekki ársreikningi þá er þetta ok. Ef þetta er ekki tengt ársreikningi eða nauðsynlegt þá held ég að við ættum bara að halda okkur 15. maí. En hvernig er svo með þá Hann tegur, já, að vísu. Já, samningin moksturinn. Já. Já, ég held þessi útsýningin. Já, byggjum aðeins með það. Nei, en við sleppum þessu fundi og við slítum þessu fundi klukkan 17:55.